Ruggus tógu mar ortíime a má le ferin war ortaí agus tá cos chladíonn sin agus math ó war ortaín sin tá eile inis ba finne harfa choús tríhíle warige na mar sin agus Tá cean go leidir go le inis ba finne ar bhagus na le sin meir agus is mar ortaí má waherús was. Tá cean gom leis déit ach na bhí anna le ceidim daine rinne ceitehil machrí Tá machrí an na le ceidim go sin na chaime lehan máige hín Stefan na lenin sin gominnigus gomininic le má joncail agus. Agus dtír an síirse salt me gom san síirse bhaintlis le síl na lein sin agus hanad mar sin da. So tá cean go leidir gom lei sin agus sin maid rútaí sin net bhil má hála go fáil agus sin net belimar gominnig agus gomininic na an deisiú go. Mar a rortaí an tanim héin, tá cean le mar a rortaí leis an sluniú í rortaí. Na schola me sé gael agan dan anim éite dan log anim. Jardini gol ceangan le gael leis an slunne ó rortaí is gur iad sinna daoine I bhí lonaí san áit achas smó seans go maion se leis an rorta na nárigan na lan mara ard a hagan iste ar an húltrai a mar a rortaí. Agus sin an mahar an ón mín hí sin an éite agan na nárigiste ar a treifag mar a dírmit. So sin míniu an anim mar a rortaí.